i ai. Ae o se faasoa i lenei aso, o le aso muamua lenei o le amataga o lenei tausaga. Lea ua maua atu le pese a le fai le faipese le upu lea sa ou nofo lava ma ou taofi, a lea ua aumai mai. Ia na o sina toe pii atu i ai, o le filemu, filemu. O le manatu la lea o le tu o lenei aso, o le filemu. O le a le filemu? O le tuanai tausaga tuai, lenei ua tatou amata i le aso muamua o le masina muamua o lenei tausaga, e i ai le faasoaaga, tatou amata i le filemu. O le a le uiga o le filemu? Ia e tofu lagona eseese. A ua lagona taala e faaauau ai le filemu, o le maua lea, o le galulue faatasi, feoeoeai, felagolagomai i so o se mea. O le lagona lau taala i le filemu ua amata ai le amataga o le masina o lenei tausaga i le upu filemu. A o le a le filemu? Le filemu lea, le filemu lea na maliu ai le Alii Faaola, ona o le a? Ona o lona filemu. Aisea? O le luga-lalo i amioga ma saafofiga o tagata, ae tausi le Alii i le filemu. Nei la amataga lenei tausaga fou, o le fautuaga, o se faasoa taala lenei aso, ia tatou amata i le filemu. E aumai e le Atua le filemu, tatou te galulue ai i so o se itu. O lau faasoa lea i lenei aso, e manuia teleina lenei aso sa, le amataga o lenei tausaga, ae faaiu lava faipule e tasi faamanuia. E taitai pea tatou e le Alii i so o se auala e amata ai le amataina o lenei tausaga. Yes, Iesu e tautai loa i le vai sa fai Ia, manuia le aso sa, manuia le susuga taitai, faafetai. Ia. O le agaga lava e tasi, ou te iloa i le tatou Matagaluega, le susuga i le Matagaluega ma le faletua, ia faapea foi paia ma le mamalu o le tatou Matagaluega i tulaga tetele. Oo i tatou fanau. Foi le faatalofa atu i le tatou Malo, foi matou te masani. Malo, susu mai ma tatou feiloai ai foi, matagofie ai lenei taeao. Ia la fai loa le upu a le palagi. Get to the point. Oh, faafetai. Se i faamatala muamua mea ua toe tu ai. Na mafanafana i fafo. Ua le le sau lou mafaufau i tausaga fou. Ou te sau e fai se upu pe ou te le i o le a le nofo ou tilotilo atu. Ae alu atu loa le matua ma le koko. Mai lo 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 koko le faatau mai. Le upu ma tatou. O le manaia. Le upu le koko. Ua le, e le i uma la le po, ae fai mai loa lona matua e fai atu, O ganei loa, ua i o taeao loa, o e tau e se tatou. O fea? Ke fai mai la te au la le mea ua le alu i. Oi, se ke ofo so ia koe so. Ua ua amata ona oso mai lau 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 koko maualuga i lau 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 pau le pelo. Pe o kau kua, si ia i kasi le ua. Ua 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 faapea atu ia koe koe mo riski. O ka kuloi. Sina pule no misi kaki. Ia mo le ko. O ke i lolomatua. Mai lolomatua. Au kala foi. Ka le ke se aku la ka i fu silo ma. Ai, malo lava le tatou Matagaluega. Faafetai le alofa o le Atua. Ia, faafetai lava i le Atua, le alofa ma le agalelei. Ua matou uma nei mamao. Leai ma se isi o matou moni lava saunoaga faalogo nei. Ia atoatoa sona soifua. E i ai lava le po. Tatou nofo ai lava ita ia i mafaufau i lota olo, o lota aiga, o lata faifeau, o lata ekalesia, mea uma faapena e tau i ai le mafaufau. Amuia e le mamao, aua e latou te le o oo i lagona nei. Ae amuia foi matou mamao, e iloa ai matou faatuatua i le Atua. Ia, o faafetai sili, le alofa ma le agalelei o le Atua. Na ou usitai lava i lou matua. Tua tua i luga na tua mai Tusi Paia. Tau sue lava se upu se i fai ai faafetai. O le tusi la na susue muamua. Tau i ai lau pula, o lena le la faitau atu. E lua fuaiupu. O le 2 Korinito, o lona mataupu e 6. Fuaiupu muamua ma le 2. O lenei foi, o i matou ua faigaluega faatasi ma ia, ua matou aioi atu ia te outou, ina ne i talia fua, talia fua e outou le alofa tunoa o le Atua. Upu na muamua. Upu e lua, auā ua faapea mai o ia, o le tausaga e talia ai na ou faalogo ai ia te oe, o le aso foi e faaolaina ai na ou fesoasoani ai ia te oe. Faauta, o lenei le tausaga e tali lelei mai ai. Faauta, o lenei le aso e faaolaina ai. Faitau atu upu nei, ua manaia e lou mafaufau le Atua e faaolaina ai. O upu ia a Paulo i lana talaiga. Ia o le taua ia. Ia, o le a ou le lauga i ai ma ou taumafai e tatala i tua, o nai na tofa ma le faautaga. A o lou sao lea i totonu o tatou sa. Aua o upu, e le o ni upu lava, o upu ma Tusi Paia. O le manaia ia, ua matua toe nofo lelei i lalo ma mafaufau ma faitau, o le manaia ia. Ia, e ana faapea la o lea ua faataga mai au i Samoa na ou lauga, ia o lau lauga i ai. Ia, ae ana le faataga, ia, faamolemole taatiti. Ia taitaiga au. Faamolemole, faauma ai, fai muamua. tatou aiga faapea le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, aemaise foi tatou malo o lo tatou mafuta i lenei taeao matagofie. Lenei ua tatou taunuu mai i le aso muamua o le 2023. I lou tagata, ou te faafetai i le Atua. Ou te viia Lona alofa ma Lona agalelei, ona o lou aiga. Masalo e silafia uma e outou. A ou manatu i tausaga o si ou toalua ma le i ai le falemai. ia te au o le faamatala. E faigata foi ia te au o le faaupuina, auā e moni ai le saunoaga a e ua uma. Tatou te le iloa le mea e tupu muamua. I le Kerisimasi ina ua fai le pesepesega ae le i amataina le O i na toe amata mai ai o lakou manatua o uso ma tinā sa galulue faatasi. Amata mai ai i le siti i le mea na amata mai ai le lenei. Sa o maluao, sa matou faapena ona matou i ai. Ua ou toe manatua uma nei mea ina ua amata le pesepesega o le Kerisimasi. Aua o pese ia na matou avea i Kerisimasi. Ae na ala ona le toe faia lena vaega i le Ekalesia, e le tatou Ekalesia, ua mafaufau e tuu, ua mamao tele le ala. Ia, i te o tāmale la mea. Ae faafetai tele lava i le Ekalesia. E te le tau toe tautala i le tatou Ekalesia i tulaga faaipe. O a uma mea uma, viia le Atua le Ina ua afua nei mea uma i le tatou Ekalesia. E oo mai lava nei taeao ou te manatua ai lava le upu foi lea na fetalai ai le Alii. Serupapeli, se o lima na amataina le Ekalesia nei, o lima na vaavaina fale nei, ia o lima foi na faauuina, na faamanuia. O uma lava tausaga, lea ua tatou aulia mai tausaga lua, o tasi tolu, tatou faigamalaga o te talitonu. I lou lava tagata, e leai se mea o faaletonu. Pau lava le mea faafetai ua manuia le faafeagaiga ma le faletua ma le nofo i ai. Manuia foi tama matutua ma tina matutua o le tatou Ekalesia. Ia aemaise le laolao o tatou Ekalesia e manuia. Faafetai i le laulau-a-fono o le tatou Ekalesia. Faamanatu mai pea ia, o le mea moni lava o lo o faia le tou galuega, a o matou lava ia, o le tautua. O le tau... A i ai tagata e tomumu pe afai. Lona uiga leai se auala e tautua ai pe afai e fai ni mea tatou ia e faapena. O au, o lou lava olaga, pei ona ou fai atu, ou te le sau ou te lotu ma tagata. Ou te sau ou te lotu i te pipii i le Alii. A ou oo mai fai, ia viia le Alii. Ua iloa lelei e si au fanau, e muamua lava fesili i ave taavale. A fai mai loa le tali e le ua le lava po ua tiga se mea o le tino, e iloa lelei e si au tama le faanoanoa, ona ou nofo lava laia lea. Ae toe sau lava, ma faapena ia. Aua foi, pei o le lotu le Aso Sa, o se mea lea ua matuu atu ai i avega mamafa ia te oe. Aua a tatou mafaufau la i le tausaga lenei i lou lava tagata, oka, le mea tau maliu na feagai ma au. Oka oka, o aiga o le tina, aiga o le tama, o le iloa po o le a le mea. A o le a le mea ua fai? Fai e le Alii vavega, aua e le faigaluega. Ae ou te faafetai i tama o le aiga, lona tuuavanoa mai ia te au, ou te alu e fai faalavelave i le matou aiga. Ae sili ona ou faafetai foi i si au fanau, aua na ona ou tautala ma ou manao, ae na le faatinoa e fanau, e leai se mea e mafai ona fai. Lenei tausaga, tatou Ekalesia, tatou faamalolosi. E ese le manaia, ia te au lava ia e ese le manaia o tatou Ekalesia. E le faapea e filifili Ekalesia se isi, o Ekalesia uma lava i le Alii. Ae i tatou mafutaga lava i totonu o lalo ifo o lenei falesa ma le tatou Ekalesia. Ia, viia le Alii, e tatou aulia mai le 2013. Faafetai tele tama i lou alofa ma lou agalelei, ua e taitaiina mai ai le matou ola vaivai i lenei vaega. Manaia foi sa masani lava ona faailoga lou aso fanau i le lotu tausaga. Ia ae peitai ane, ia faafetai foi ua linu lotu, ia Na matou o Susana ma le whanau isi matou o Kristo. Ia ma te ina, ia i sa matou te. Ia, ka se whanau o ngā latou se mea mo sa masi te matou. A, le, o le sa sa sa. Ia le ni whakatau o le koko. Mau foi ni ia manoa i o tawhau. I le tausaga. Whakatau Kiliona. Whakatau una. Whakatau Whakatau tele a tātou ekalesia. Leai lava se mea e afaina ai. E o langa. Se i o ngā atu tātou mai pe lau tu mai tu. Pe sau i pe le. Wa mele nā le sau. Sau, o no whake o i o le sui o le matua. Ane le ara. Ia, le la la sau se o. Sau la se o wha pere pere. O mea nei o manu. Mai mai wha ma. Ia, faafetai mo le avanoa. E le ui se maua i le tautalaga toeaina. O le mea faafetai i le alofa o le Atua. Ua aulia manuia mai lenei tausaga fou. Soifua ma le ola le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le nofoalo. Ia, aemaise foi le tina malolo ma manumalo ma le fanau. Ia, le Ekalesia atoa, tupu mai. Ia, faafetai i le alofa o le Atua. Ia, faafetai foi ia te au, o lea ou te ola mai. Sa ou faapea au e noa ou te aulia mai lenei tausaga. E, o au lava e fealuai lava ae lagona le mai o le tino. O le upu moni lava. E le o, e le i oo lava lou malosi i le mea sa ou ma, sa i ai lou tino muamua. A o le alofa o le Atua lea e aumai pea ia te au. Ia, e faafetai i lou atalii lea, faafetai pea. Faapitoa lou faafetai atu o le atalii. So o se mea lava, fualaau, feaveaiga o au i fomai. O lou atalii lava lea o lea na te tausia au. Ia, ia alofa le Atua ia umi lou ola. E tausi ai maua lou tina, ia aemaise foi o tou fanau. Manuia fanau a le Ekalesia. E tupu ma outou manuia i totonu o le Ekalesia. O le Ekalesia lenei na faavae mai ai tatou. Masalo e tatou te le toe ese mai lenei Ekalesia. Tatou te tuugamau ai lava i le Ekalesia lenei. Ia, faafetai, faafetai Kila, faafetai tele atu i le faafeagaiga. Faafetai i taimi uma e te asiasi atu ai ia te au. Lagona lava le fiafia ma le malosi o le tino, aemaise foi taimi sa ou i ai i le falemai. Taua le faagaloina lava au i taimi uma o lo o i ai le falemai. Ia masalo pau lea sau tala. Manuia lenei tausaga ua tatou aulia mai. Aua ne i i ai ni faalavelave e tupu mai le tatou Ekalesia, o lo manuia foi lenei tausaga i soifua manuia o le Ekalesia. Ia, faafetai, manuia lenei aso.